Halo, oh kapi. Oh. Kelsa man ka pek tay doon mo. Eng mo? Kelsa mo. Kilsa? Indin ni hitak ne karma sa mo. Ito helut puk kilsa ka leilaw. Nang mga kelsa ka tlay ka laklo mo kadlak ka mo. Kalalaw ring kilsa kan ingay law. Kata hita. Ihayan yang. Hita kadla kapi ka nilomi hita ka tomno krepo jor ka mo. Tomno. Ihayan ito. Midang law fonte. Hita kapi mo kiniloma. Oh kapi. Hello. Kay mani kelsa man tu ka da doon mo kapi ah. Dadon law kilsa kan ingay law. Kay mani ne na kang kejini ko kanya mo. Ay kilsa kan ingay law mo nin hayan yang. Iinti ko aom na kalhuo. Kay mani ka dor ka kar doon kanya mo ita jodon kanya ita kan. Ay kilsa hikan ingay law sim abaka. Abahian sa kadulaw sim. Kay mani dora nang makalte mo kapi oh. Minsan to law te kaning. Kejin di kanya mo. Hayan ito. Midang law fonte o kabuayen eh. Mo gini em. Tumon hunwangan yan. Nilaw. Oi, mo gi kon law biang Inge kima. ay ino kain ang law kel saman ka inrin ni mi ka. Apethengem le kantia he. Aram GPay dito ka. Ajipe to mo. Kalau belok ko nge. Mo kini em. Oh, ente kel saman kai pe to inji pe to mi. Kilsa kan ingay law. Min hayan yang. Kadla thom no sor kai ni lo mi. Eh. Su inrin ni ke salak na hi I sate ke jin hi la na kai pelwai lo umania. Kilsa kan ingay law sim. Ofan mak isa ngi Ako makagal. Hey pi hian ke sa kan engai lo ti boxi abalo ni am chu. Akapi kan ke jin hi lak lom. Ngoro chu ti kan lo ti lo ni. Ke jin hi la lo mo ti ve tat bok che seng yom ji. Nga kasi law. Kilsa kan la ingay law. Ren. Ke sa kan Law pe siam se u. ke sa kan engai lo min lo se thiam to ti. A ti de boxi a. Akapi kan min gum char kha in chiang nei Kan kila. kelsa iba min tu kha in chiang tu Lo. nei ron tu kha ni wa ka tia kelsa ka bala Takon engke sa ngai soi. mai na min gum tu kha in chiang lu tu phone Engkila. kelsa iba min chi Bon yong chu. oi om lo lu tu kelsa Tian ni da chu mirin le ngon da da. tu nai o kha ni ni Kan oi nang ti ame. Ke sa tung chang ha mo. Kan ni lo. in ni ku lo wai lai na nghe vai trong khan ron trong ka blok la ya kan ning lu tu ka Vai pa ka blok mo. Không ai lo mi. lâu lúc tục in chiang lúc tục kia Eng mai lo se ve lo tro. Ka ban lo. cái hàng mail setup Cái trông thật là lâu có uy thế mà một cái sửa thì đủ luôn cái gì. ôm ăn lâu về Bác mà không quay lâu lên ngay đâu mình. in nga ye utlan moi ti hau ka en Cái gì mình tin lên ngay mấy là vào. sang se pok se lo Mà mua. Khá mấy cả lần lên em mà nia po. Các tôi bố khá rồi thì khai sự lâu mình bút ta đến. Ibola khang các tôi bố các thằng như là mà rồi thì khai sự lâu mình. Khang dầm thì khang thì khang. se pa oi kan ning lu tu ka kau pui ka la ti Cái này i đã dễ là cái thiên rim tệ mấy nè. oi imol Khá lẽ chắc cái lâu này hết về tôi. hello ko. Kan makalayan kita kilamang ka sa wangaya mo. Nga? Kan makalayan kilamang ka sa wangaya mo ko. Ito LED light man kami lul sayang em kalau kalang em kajia. Ang LED light man. LED 12 watt kamo. Aman sing katsang tu mula o makai min pete yang em kaji kal. Nga ro kanin sal lo ri lo ilaw ko na kanin peten do na
kal yang ka chau do na bung lo dang po ka lo lak do ni sin min pe nga tinga min dil ngai lo bil ngai na ka chalo lo ma ta ka kal kwal si amo tu nga tinga min dil lo moi na kan sing khatal ka min pe thai angem pe thai lo top asan sumo ang ting ani tun hai han eng ma khanin sal lo min pe lo tu ni na ka capital dul ka boy do na ni sin bung lo dang ka lak sei lo wang ka u eng ma ka nei ri lo tlat min setiam la te ma dong tu pe ai pa ka nei lo tak tu nai teng sang ni chaka asan tu lo ka lo pe vek box ya dot sei lo wang tu lo ka u nang sei lo ilin nom pe sei lo tak asan tu kan na thok te pali ni min taya lo ka pe vek mo ang boy don ka ran lo ilo ho na ka lo da thadon ya capital tool ka nei lo chuan ka boy don ka nya ya ka lia bak chuan ka thei lo lom ka lia chuan poi salak tu ka nei ka thei lo tu na chuan ang ai na lo ka le tho le mo ni lai ve la mo poi sa ka nei chau don kan makali chu ka lo ka ho so nga bung lo ka lak belang ka ji mo ka nei lo tak tu na chuan ni na lo ka sem dek bok sia từng cả châu chui thầy là bằng mò các thầy lầu tắc tắc til dang kamin sa adu angem til dang ka cha tu kai ne angem du po ka silo black tape phika dua chu ni mai de pe chu ka cha lo win ji ni lo mi do dang po ka aban ka cha lo wan ji ya ai black ka kan dua black tau kai du ma aval ji heta dol pui ve la ka pe ko ka lo lang chalo aban ka chalo an ji amo kang ka koi lo don hon ro kan du thau belek te asan su black kan zong amo belek chau ka lo nang mo ang zaman nge ka lo nang tam deu po ngai lo cái khát vel bak ka du chong lo sing katal kan lo ka kai ma kha min te te chu ni mo tak ka su dot ka choi lo ni mina lo ka sem dek ba ka ang ating ama pon min dil lo ama kan ka chu ka ba ko lung le ya te ka la ko la chi pa te ka la mo chung te po to min phone lo ka tiang a gen te wa to na ngai na lo lo chu kai ma kan ka u kan chau the yang em le ka chi wang kan ya chau po mo kan ka le Tuesday mo wen ni lai ni mo to le ni a mo poi salak tu ka ne chu ta ton poi sa ka ne chau don ang jing ne ka ti ang bung lua po chu ka lak bel thei chon lo chen ka ho dia ka mom lo la din di lo me ro ka jin lo chuan in ke ma ka he tam dang ka to mal te ka mo bung lua kha eta inval tal chi te ka an chi ya min cha chi ya ka kal ka ngai chi ya tu na chan pakhan ma ka nei lo tak ang jing ne mo kan chi ang ta pa te uniform le ngai tu po tu GP thabok si lo ba mo a be don thak top min kong ai chei la tang liat mo sing khatal chu min pe te a ma ki cheng sang ni cha ka ngati ne min rin lo a ka ling lo che pu ka ni lo kai ma ni mina lo ka sem ka mai min sil box si lo ba ka tum dong na ka ka chuang lo ka chuang kai ma ka boy don ta nya ka tia ngam te lu tu ka in sil ka tu ka tan ja lo ba mo mai min sil lok ve tu ra nya nang ma po ale to chan ne mo to le mo kan ticket ka kan kat don ta nya mo ko kan chi to kan tu so ka to la nya poi sa ka la chwak thei don lo ba ni lai ni ya che ka la chwak thei don ko lo kan la nga sang liat tal chu ngai to na nom lo ko pakhan ma lo he ben kan kha ben tol ni vek bok ya to boy to ni ngai na lo ang sang nang ma ka iba ka isa chiang em ko sa chiang ne lo jing kai ma na ka sin chia dang kan jing khat sang liat ka chi amo ngoi ro mi an chak la tu ngai min kha min chin chia lo mi nya tu ngai min kha ka tia lo ang ne ka min tui chia lo thei le ka lo kal ngun che lu len nya ngai en ti ngai min ka ya ka tia lo ino bu ka ta ka nang keu la i muang ka ning chin i min soi ro iba ni kha hai ka fa lo tak tu na po bui keu tu ngai bin ka ti ren kha ba bui keu mol lam tu na po le ba ka clear vek ko sia i bin han soi te ka ti hu ka ma se ba nei chuan in se thau ni kha ai ka ba mo le
12 foot ka la box si lo nga tinge le ka ti sum dong ni wanga itia in lo nam nu hi thalo ni ta ken simro ila sim te nia ZK mu nga tia ka sef ta ka pe clear vek to sa nga tinge le tu ni min ta ka ki hu na chan ko na ka khong ai deu to chia ka wang mai men ni thang ai mi han min bom ni mo ka tiang khan ni sa si fe la khan min bom ral chak to ba ka mo til la mo nga til ka tiang na i thil cha lo theng kan do ra lo theng de ya ron lam ro enge ka cha ka tia a o ka ti dang de bo sa enge ka cha ka te ron ta ngor ro ka cha that lo me ya hay an soi chang thei me cha lel du sa ki sai lo di enterprise in ki te ron cha han ui ri nyal ka min da ka sa chuak zo chuang buk si la wa ai ma tu na khati bat sak lo mo sak la ai vunga niang tu mi tak ka tu mo i ba ni ka ring pathian za ka clear vet to chu ba za mak ka ti tu ngei ming ka ti hu kha chuan kan pa ne na chana en cha hi lo thengan tia ka cha bok si lo enge om zia le ka tia nuwa fe la lo kal ui ti derivan ole ron ti ki va han chong thiam reng ka khong ai cha ka bum ve du pen lo tia lo do ka han kan da lu veng te cái gì tiền em có đủ phiếu này, và không phải đâu lấy cho nên khéo tu.